unrhyw un sy'n nabod fi yn gwybod bod fi'n casau ymarfer corff, as in genuinely casau e. A os nag oes rhaid i fi wneud e, neu bod e'n rhywbeth, wel, hwyl, na i ddim. Mwy na thebyg, y tro diwethaf i fi wneud ymarfer corff oedd eitem trampolino lle cyfres diwetha. A yn fwy na ddim byd, fi'n casau rhedeg. Casau e, pan fi'n neud e, fi'n teimlo fel bod fi'n neud niwed i fi nan. Fel mae calon fi'n llosgu, mae nostrils fi'n llosgu, mae tips bysedd fi'n tinglan. Ond fi ddim yn meindo seiclo. So na pan fi wedi dod i Richmond Park heddi i drio rhywbeth hollol newydd. Gath y beic Elliptigo ei ddylunio i gyfuno'r pethau gorau am seiclo a rhedeg. Mae'n rhoi workout tebyg iawn i rhedeg, ond heb adwaith y ddeiar ar y corff. Mae dy fe 8 ger, a mae fe'n costo rhwng 1,500 a 2,000. Reit, fi'n mynd i drio reid o hwn nawr te, am y tro cynta. Fi'n casau'r cross trainer yn y gym, so fi ddim yn gweld bod hwn yn mynd i fod lot yn well. Oh my gosh! Okay. Yeah, girl. You work those glutes, girl. O, fi'n dechrau gwella. Okay. Oh my god, ti'n gallu tymlo fe'n pen ôl ti, loads. Okay. Fi'n credu bod fi'n dechrau meistroli fe tym bach. Bydde fi ddim yn gweud bod fi'n benni gamp, ond mae'n dechrau gwella yma. Be oedden ni'n gweud, mae'n teimlo fel, wel, i ferched, mae'n teimlo fel pan ti on top. Ti'n cael y kind of poen lawr ffordd bach. Anyway, fi'n credu nawr, fi'n eitha joio fe, ond fi eisiau trio beic go iawn i weld beth yw'r gwahaniaeth i gymaru nhw. A digwydd bod, o beic fyna. Hwyl, mas o 10. Come on, mae'r beic yn cael 10. Mae'n nostalgic, ti'n lli mynd yn gloi, ti'n lli anghofio am bywyd a joio'r parc. Hwn, 6. Sym ots faint o hwyl sydd gael ar y beics, y peth pwysig yw faint o workout mae'r ddau yn ei roi. Faint o galoriau sy'n cael ei llosgu. What's the burn, baby? Nawr, mae rai fi fesur y workout ar y ddau feic, a fi'n mynd i ddefnyddio yr oriawr ma i gyfri sawl calori fi'n llosgu. 10 munud. Dechrau da. Oh my god, troed fi'n y lle ron. Okay. Ch'mo' be, mae'n neud workout hirach fel a, lot fwy o waith. Mae'n roi'r gears lan a mae'n rili neudolur i coesau ti. Mae hwnna'n real workout. Mewn 10 munud, nes i deithio 1.2 milltir a nes i losgi 70 calories. Nawr i fi, dwi'n na ddim yn dda iawn yw e. Ond tybed sut mae workout ar y beic arferol yn cymharu ar Elliptigo? Yn yr un amser a'r un pellter, fi wedi llosgu bron dwbl y calories. Felly, mae'r beic bach yn ennill to. Ond os ydw i'n mynd i fod yn chwysu a chwythu fel un yn gyhoeddus, fi o leia moyn gwybod os ydw i'n edrych yn dda wrth wneud ni. Peth yw, beth sy'n bwysig yw pa mor sexy fi'n teimlo arno fe. A mas o 10, fi'n teimlo'n 80 sexy. If you saw me on this bike, how sexy would you say I was out of 10? 11. 11? Good. Really? Oh, thanks. Okay, that's great. Thank you. Call me. What? A 3. My face and bum and leg out of 10. Oh, about 9. Woohoo! Thank you. High five. So if I was a 9 on the other one, you watch me go. Right. Look at the bum movement on that. Fi wedi rhoi test eitha da i'r ddau, a fi'n credu bod e'n amlwg iawn pa un sy'n ennill, yr hen feic bach sy'n ennill bob tro. Ac i fod yn deg, am 2,000 o bunnau, yn bersonol bydde well da fi 40 mlynedd o Netflix a chill. Yn bersonol.